amor que Él nos ha dado, así también nosotros también podamos amar y poder adorar a nuestro Padre Dios. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Y no mirar atrás. Caminar, Señor, seguir sin desmayar, Señor, postrado ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor, seguir sin desmayar, Señor, postrado ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrado ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrado ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Y si acaso me dijeran hoy: ¿A quién debo seguirle yo? De seguro que responderé: seguir solo al Señor. Y si acaso me dijeran hoy: amado, por este tiempo que nos das. Y así podamos seguir adorando a nuestro Padre Dios. Podamos seguir exaltándole a nuestro Padre. Podamos seguir cantándole con alegría, con gozo a nuestro Padre Dios. No sé por qué, Señor, tú me tocaste. No sé por qué en mí tú te fijaste, pero sí sé que es grande tu amor por mí. Mi corazón está agradecido, mi corazón está a ti rendido, contigo siempre quiero, Señor, estar. Porque fuera de ti nada deseo en la tierra. Tu presencia es más hermosa que cualquier cosa, porque fuera de ti nada deseo en la tierra. Tu presencia es más hermosa que cualquier cosa. Eres, Señor, mi gozo y mi alegría. Tú estás, Señor, conmigo todo el día. En ti yo siempre quiero, Señor, estar. Porque fuera de ti nada deseo en la tierra. Tu presencia es más hermosa que cualquier cosa, porque fuera de ti nada deseo en la tierra. Tu presencia es más hermosa que cualquier cosa. Me has librado de la muerte, me has dado nueva vida, desataste mi tristeza, me ceñiste de alegría. Por tanto, nunca callaré. A ti cantaré, te alabaré, gloria mía. librado de la muerte. Me has dado nueva vida, desataste mi tristeza, me ceñiste de alegría. Por tanto, nunca callaré. A ti cantaré, te alabaré, gloria mía. Cristo mi Señor, a ti cantaré, te alabaré, gloria mía. Gracias, mi amado Dios. Agradeciéndole al Padre primeramente por este tiempo tan maravilloso que nuestro Dios nos ha dado. Y así podemos cantarle a nuestro Dios, porque nosotros sabemos que la presencia de nuestro Dios está aquí. Sabemos que la presencia de nuestro Padre Dios está con cada uno de nosotros. Y así yo te pido, mi amado hermana, que podamos cantar todos juntos a nuestro Padre, que nuestro Dios está con nosotros, que nuestro Dios está en este lugar. Vamos a cantarle todos juntos ante nuestro Padre Dios. Dios. Santo, santo. Lo decimos juntos. Mi corazón, mi corazón sabe decir, santo eres tú, porque santo, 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 mi corazón te adora, mi corazón sabe decir, santo eres tú, porque santo eres tú, porque santo, santo eres tú. Pueden levantar sus manos y darle una ofrenda de palmas a nuestro Padre Celestial. Amén. Gracias, Señor. Hola, hola. Bien, buenas noches, hermanos, y también esta noche nuevamente nos están visitando también pastores. Bienvenidos. Buenas noches a todos ustedes, en nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Y hoy es como segunda noche de este gran seminario bíblico con el expositor, pastor Daniel Ho, quien es el ministro principal y también presidente de la misión en Lima y presidente de CLF en Lima, Perú, quien nos está visitando para poder compartirnos la palabra de Dios con fin de todos nosotros también luego podemos participar en el gran encuentro que se va a realizar en ciudad de Sucre. Hermanos, vamos a continuar. Para esto, para iniciar, vamos a invitar también al pastor Edwin Centeno. Él nos va a estar acercando a Dios por medio de oración. Pastor, adelante. Amén. Muy buenas noches, saludarles en la paz del Señor. Vamos a acercarnos en oración al Señor. Amén. Vamos a ponernos en pie y vamos a orar. Es un día hermoso que Dios ha preparado, este tiempo de poder estar participando de este tiempo de enseñanza, y podemos agradecer que el Señor también utilice este tiempo al expositor para podernos traer su palabra. Amado Señor, te damos gracias, Padre, en esta hora, Señor. Tus planes son divinos, Señor. Tú eres soberano, Padre, sobre todas las cosas, Padre, y tú prevaleces, Señor. Y por tu voluntad, Señor, estamos en este lugar, Señor. Y tú nos has traído aquí, Padre Celestial, para que podamos ser alimentados, Señor, de tu palabra, Señor, y puedas utilizar en esta noche, Señor, a tu siervo, Señor Daniel Ho, Padre Celestial, para traernos, Señor, esa bendición, Señor. En este tiempo que tú has preparado y tú has podido mover tal vez todo, Señor, la parte logística, Señor, has traído a tus siervos de otros lugares, Señor, y aquí están muchos de los pastores, Señor, con esa inquietud de poder aprender más de ti, Señor. Abre nuestro corazón, Señor, nuestro entendimiento, Padre, para que tu palabra sea viva y eficaz y podamos, Señor, realmente deleitarnos en este tiempo, Padre, y tu Espíritu Santo sea llenándonos de tu gracia y de tu misericordia, Señor. Te damos honra y gloria, Padre, en este tiempo, y te agradecemos, y todo esto te lo pedimos, Señor, en el nombre precioso de tu Hijo Jesucristo. Amén y amén y amén. Que Dios los bendiga, queridos hermanos. Muchas gracias. Amén. Y como el tiempo pasa rápidamente, cuando nosotros recibimos la palabra de Dios, No queremos dejar, queremos que continúe más y más. Y estos seminarios bíblicos, también el desayuno pastoral de esta mañana, para hacer conocer, era como su nombre dice, desayuno, ¿verdad? Luego, después de desayuno, viene el almuerzo, plato fuerte. Así, de la misma manera, también este evento es como el desayuno. Y luego el plato fuerte es ir todos a Sucre. ¿Qué les parece, hermanos pastores? ¿Están animados para poder participar? Sí. Esta mañana también escuchamos la palabra, no mirando la situación, sino mirando a Dios. Muchos siervos de Dios también que salen en la Biblia, inclusive sale una iglesia de Macedonia, una iglesia pequeña, y estaba pasando gran tribulación. Pero ellos habían solicitado servir al Evangelio, no solamente dentro de su capacidad, sino más allá de su capacidad. Porque ellos creyeron, si nosotros nos quedamos sin servir al Evangelio, vamos a morir, vamos a corrompernos. Por eso ellos solicitaron servir al Evangelio. Dios trabaja no mirando las cosas que tenemos, sino mirando el corazón. Y también tenemos presentaciones especiales. Primero quiero invitar, antes de la presentación de Grupo Canto de Esperanza, Pastor Marcelo, él también nos va a dar unas palabras de felicitación o de bienvenida a los pastores y a los hermanos. Vamos a aprovechar en esta oportunidad. Pastor, adelante, por favor. Buenas tardes, hermanos. Buenas tardes. Bueno, qué gusto realmente, es una alegría, hermanos, estar reunida la iglesia. Que con frecuencia así estemos reunidos, así como la iglesia primitiva, no perder el tiempo realmente. No, porque aprovechamos mucho realmente, así al menos cuando viene el pastor, en esta ocasión el pastor Andrés, bueno, perdón, el pastor Daniel, en alguna ocasión, por ejemplo, ha venido el pastor, ¿quién más? Bueno, muchos pastores pasan por acá también y nos gozamos con ellos realmente, ¿cierto? ¿No? Ahora estamos con un gran seminario bíblico, ¿no? Gran seminario bíblico. ¿Cuántos estaban a mediodía con los pastores? Levanten la mano, a ver, a mediodía, en desayuno. Ya, muy pocos. Había bastante pastores han recibido la palabra, ¿no? La meta, por ejemplo, de los pastores de misión, ¿no? Es que podamos tener un solo lenguaje, si es posible, por ejemplo, para poder llevar la iglesia, ¿no? Hay muchos problemas en diferentes iglesias, en fin. Para eso ha mandado el Señor también a los siervos de Misión Buenas Nuevas, ¿no? Para enseñarnos realmente. En mi caso, por ejemplo, que hace unos 8 años atrás, no había llegado el Evangelio a esta congregación. Entonces llevaba todo al contrario también, y ahí, ¿no? Yo pierdo, ¿no? También el pueblo mismo pierde. Eso, el Señor nos ha ayudado a salir de aquella situación también. Entonces, bienvenidos pues, hermanos, que aprovecharemos hoy más, ¿no? Esta noche más aprovecharemos, ¿no? De oír la palabra sobre todo, ¿no? Porque eso es lo mejor, ¿no? La palabra, que estemos con frecuencia, por ejemplo, con la palabra de Dios, ¿no? Que nuestro corazón, por ejemplo, esté realmente, ¿cierto?, conectado, ¿no? A la Biblia, al corazón de Dios. Así vivamos, hermano. Porque realmente es cierto, el tiempo se está acabando también, como vemos, por ejemplo, los señales, en fin, todo aquello está pasando también. Pero es un anuncio también realmente, ¿cierto?, a la iglesia, que tiene que la iglesia despertar mucho mejor. Y lo importante, hermano, es realmente, ¿cierto?, ¿no? Cuando así llegan los pastores, por ejemplo, ¿no? Que vengan, vamos a la congregación a recibir la palabra, ¿no? Yo me alegro realmente, ¿cierto?, que la iglesia misión, por ejemplo, cuando llega un pastor, todos que suben, todos se mueven, ¿no? ¿Verdad, hermanos? Sí. En cambio, la iglesia Creación de Fuego, una parte vienen. Un poquito flojos son los hermanos. Sí, hermanos. Bueno, bienvenidos, hermanos, realmente. Amén. Bienvenidos, hermanos. Esta noche, hermanos, vamos a recibir la palabra de verdad respecto al estudio de Ruth, dice, ¿no? La segunda parte. ¿Ya? Amén, hermanos. Amén. Gloria a Dios. Sí, muchas gracias. Estamos muy agradecidos, pues, ¿no? Somos, como el pastor dijo, espiritualmente en Cristo Jesús somos hermanos con la iglesia Generación de Fuego. Y también tenemos ese anhelo más con otras iglesias, con otros pastores, para poder trabajar juntamente anunciando este evangelio. Y gracias. Ahora sí, tenemos presentación especial. Vamos a invitar en esta oportunidad al grupo Canto de Esperanza, grupo de la Misión Buenas Nuevas, quienes nos van a estar deleitando con las alabanzas. Vamos a recibir con fuertes aplausos. Adelante, por favor. Hola, hola. Sí. Vamos a aplaudir para que no pierdan fuerzas el grupo Canto de Esperanza también. Un poquito más les quiero comentar acerca del propósito de este evento. Tenemos también el área de voluntariado. Eso voy a estar explicando también por medio de un video promocional, pero es muy interesante esa área. Hemos llamado, hemos convocado jóvenes que puedan interesarse para trabajar, para ayudar en diferentes áreas. Y lo más interesante también que ellos pueden participar de forma gratuita. Allá la fundación va a cubrir su estadía, su hospedaje. Solamente ellos tienen que cubrirse pasaje de ida y vuelta. Eso normalmente no se hace, pero Dios nos permitió en esta oportunidad, para este evento. Bien, ahora sí. Bien, ahora sí, más aplausos, por favor, para el grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a deleitar con las alabanzas. Ahora sí, sí. Mil disculpas. Realmente la energía es muy importante. Hoy aprendemos, ¿no?, que sin Dios, que es una energía realmente que puede alimentar a nosotros. Entonces puedo aprender que sin energía no hay. Alabado sea nuestro Dios. Una mañana de cielo azul, sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida, el amor siempre estuvo dentro de ti para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz, en mi senda vas guiándome. No pensé en vivir cerca de ti, y en su gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. Y en mi corazón ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Una mañana de cielo azul, sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste la vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz, y en mi senda vas guiándome. pensé en vivir cerca de ti y en tu gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón en mi corazón. Ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. Solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. Bueno, al sonidista, por favor, le vamos a pedir que suba los instrumentos. Están muy bajos los instrumentos. Poderoso eres tú, grande es tu amor, Señor Salvador, te entrego el corazón, Dios soberano eres tú, me llenas de paz. Poderoso Salvador, te entrego el corazón, poderoso eres tú, grande es tu amor, Dios supremo eres tú, me llenas de paz. Bueno, creo que todos conocen esta alabanza, ¿no? Que lleva por título, hermano Freddy. Clama a mí, dice el Señor. Eso está escrito también en la palabra del Señor, Jeremías. ¿Cuánto? ¿Cómo? Hoy creo que no están con fuerza, ¿o sí? Jeremías 33:3. Clama a mí y yo te responderé. Vamos a cantar todos, hermanos. Amén. A ver, vamos todos. Clama a mí, dice el Señor, clama a mí, dice el Señor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Clama a mí, dice el Señor, clama a mí, dice el Señor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Si no tienes dinero y no tienes sanidad, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Tienes dinero y no tienes sanidad, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Señor. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Yo te responderé. Ahora solitos, escuchamos. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Muchísimas gracias. Vamos a regalar más aplausos al grupo Canto de Esperanza, quienes nos han deleitado con especiales. Cuánto quisiéramos seguir escuchando. Ustedes también, ¿verdad? Sí, ellos también están invitados para el encuentro en Sucre y también informarles que el coro Gracias, algunos ya conocen, coro que Dios había levantado en este tiempo para poder alabar al Señor y para poder también abrir el corazón por medio de las alabanzas antes de la conferencia bíblica que siempre imparte Pastor Oxupar. Y en esta oportunidad también tenemos la presentación especial de coro Nueva Alegría. Realmente nosotros, si el Señor no hubiera muerto en la cruz, ¿qué sería de nosotros, verdad? ¿Qué sería de nuestra vida? ¿Dónde estaríamos? Pero Jesucristo entregó su vida por todos nosotros, de esa manera, perdonando todos nuestros pecados, había obtenido eterna redención. Amén. Bien. Coro Nueva Alegría nos van a interpretar dos especiales. Digno es el Señor y ¿Qué sería de mí? Con fuertes aplausos invitamos al coro Nueva Alegría. Adelante. Gracias por la cruz, oh Dios, el precio que pagaste por mí, llevando mi pecado allí, sublime amor, tu gracia me salvó. Gracias por tu amor, oh Dios. Tus manos clavadas por mí, me has lavado, oh Señor. Conozco tu abrazo y tu perdón. Digno es el Señor. Digno es el Señor. Gracias por la cruz, oh Dios, el precio que pagaste por mí, llevando mi pecado allí. Sublime amor, tu gracia me salvó. Gracias por tu amor, oh Dios. Tus manos clavadas por mí, me has lavado, oh Señor. Conozco tu abrazo y tu perdón. Digno es el Señor, en su trono está. Hoy te coronamos, Rey, y reinas con poder. Altísimo Señor, Jesús, Hijo de Dios, el amado del cielo en la cruz murió. Digno es el Señor. Digno es el Señor. Digno es el Señor. Sería de mí si no me hubieras alcanzado. ¿Dónde estaría hoy si no me hubieras perdonado? Tendría un vacío en mi corazón, vagaría sin rumbo, sin dirección. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. Sería como un pájaro herido que se muere en el suelo. Sería como un ciervo que brama por agua en un desierto. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. ¿Qué sería de mí si no me hubieras alcanzado? ¿Dónde estaría hoy si no me hubieras perdonado? Sentiría un vacío en mi corazón, vagaría sin rumbo, sin dirección. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. Sería como un pájaro herido que se muere en el suelo. Sería como un ciervo que brama por agua en un desierto. Si no fuera por tu Muchísimas gracias. Vamos a continuar aplaudiendo al coro Nueva Alegría, que realmente con esas alabanzas muy certeras y muy ciertas que sería de nosotros, ¿verdad? Sin la gracia, sin la misericordia de nuestro Dios, de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Y ayer también, pastor, nos ha impartido con el libro de Romanos. Y esta mañana también nos compartió acerca del libro de Rut, capítulo 1 y capítulo 2. Ahora, esta noche también vamos a continuar con los siguientes capítulos 3 para adelante. Pero antes de invitar al pastor, quiero seguir informándoles por medio de videos promocionales acerca del gran evento que vamos a tener en Sucre. Amén. ¿Ustedes quieren informarse? ¿Están preparando? Sí. Dios nos va a proveer todo. Bien, vamos a proyectar dos videos seguidos y sobre eso yo luego voy a explicar. Adelante, por favor. Unidos por el Evangelio, del 31 de enero al 2 de febrero, en el auditorio de la Villa Bolivariana, Bloque Norte en Sucre, Bolivia. Este congreso internacional está dirigido a pastores y líderes cristianos. Tendremos como orador principal al pastor Ock Soo Park, fundador del CLF. Sus más recientes estudios bíblicos han sido transmitidos en más de 125 países en 61 idiomas diferentes, llevando el evangelio a miles de personas en todo el mundo. En Bolivia, sus estudios se transmiten desde 2021 a través del canal Cristo TV y el satélite Tupac Katari. Disfruta de la presentación del mundialmente reconocido Coro Gracias, cuya música inspira corazones alrededor del mundo. Para más información, contáctanos al 629 643 60. Congreso de Líderes Cristianos, CLF, Bolivia 2025. Te esperamos. No te puedes perder el Encuentro Mundial Intercultural de Jóvenes 2025 en Bolivia. Del 31 de enero al 2 de febrero, en la histórica ciudad de Sucre. Tres días de conferencias magistrales sobre el cambio del corazón. Un viaje inolvidable a través de las presentaciones culturales de todo el mundo. Te invitamos a explorar las maravillas del mundo en nuestros stands. Además de un festival de comida con sabores de todo el mundo. Disfruta de la música del mundialmente reconocido Coro Gracias. Conéctate con jóvenes de todo el mundo y celebra los 200 años de Bolivia. Inscríbete ahora y sé parte de esta experiencia inolvidable. Sí, muchísimas gracias por el video. Realmente es muy animante para poder participar. Y en este año, Bolivia es anfitrión, somos anfitriones. Cada país realiza, cada año también se realiza este evento, no solamente un evento, sino un, podemos decir, mega evento. ¿Por qué? Es un evento internacional, donde van a estar participando más de 18 países. ¿Qué les parece? Hermanos de pastores, jóvenes de diferentes países estarán llegando. El primer video acerca de CLF, Congreso de Líderes Cristianos. Pastores también de otros países visitando a Bolivia. Por eso esta mañana también nosotros, por medio de un desayuno pastoral, hemos animado, hemos comunicado, hemos compartido para que ellos también puedan participar y luego más adelante trabajar juntos. Dios quiere unir el corazón. Nuestro Señor Jesucristo murió en la cruz para unir el corazón y esparcir este evangelio. Por eso, si un pastor también, los pastores, las iglesias, juntos, unidos, grandemente podemos trabajar en anunciar el evangelio y el mundo entero se cambiaría de lo que actualmente está pasando. Muchas situaciones, muchos países también tienen dificultades. ¿Cómo podemos solucionar? Única manera, por medio de Dios. Amén. Segundo video también sobre el encuentro, por eso dos eventos paralelamente se va a desarrollar. Entonces, para este encuentro mundial, de antemano estamos invitando jóvenes voluntarios. Y como las autoridades también nos están apoyando, la gobernación de Sucre y los encargados del Bicentenario, la alcaldía de Sucre y el rectorado, la Universidad de Chuquisaca. Por eso, con el apoyo de ellos hemos logrado también nosotros, los jóvenes puedan participar de forma gratuita. Hasta este 25 es la inscripción y luego ya no se habilitará. Bien, ahora también llegó la hora. Vamos a invitar al pastor Daniel Ho, quien nos visita aquí en La Paz, quien es el presidente de CLF y presidente de Misión Buenas Nuevas en Perú. Adelante, pastor. Buenas noches, hermanas y hermanos. Chhayp'uxa parlarakiñäni aka libro Rut, uka jalja 3, capítulo 3. Liyt'añäniwa capítulo 3-ta, t'aqa 1-ta, uka 3-ka. Akham siwa, ukas Noemí ukan suegrapaxa hijamiya, janiw naxa, janiw nayaxa thaqkiristi mä kawkhariti jum jakkasm ukxa. Jumaxa, ukaxa, juman suma sarnaqañamik, ukat jani Booz sat mayni utjixa, parientexa, parientewa uka criadanakapan ukan jumaxa, ukar sarasma. Ukatxa kunawsati jupaxa ikintkanixa, ukaxa, jumaxa, uka kayupaxar jumaxa ikintarakïta. Ukat jupaxa sänwa, naxa lurawa kunti jumaxa skista uka. Ukata kunawsti aka Booz sat uka chachaxa, uka manq'antana, umana, ukaxa, ikiriw sarxäna, ikir sarxänxa. Ukat jupaxa, ukkhaxa, jupaxa, uka kayupar ikintatan, ukata media, uka chika uraxa sustjasitaynawa, kunata mä warmiwa kayupaxan ikiskana, ukata, tana, nayaxa sasa, nayaxa mä siervamätwa, luriri, ukham jallu ukham, ukata nayaxa aka Rut siervamätwa sasa, jallu ukham saskäna. Ukata saskarakïna, jumaxa benditätawa sasa, ukax nayaxa pariente, jak'a parientepätwa, pariente cercano que ukat naya kuntix jumaxa parlkätaxa naya uka luräxa sarakïnwa. Naxa jumanxa pariente jak'amätwa. Akaru jichhärmaxa ikima. Ukat khititi jumaru katuqañ munkampaxa, ukax katuqpan, yaqha pariente utji, janti uka munkanixa, ukkhaxa naya katuqjama, uka Diosaxa jakyaskiwa, ukhamaxa akan ikt'akima, arumantkama, ukatxa, ukata jupaxa ikïnwa uka kayupaxaru, hasta alwakama, ukatxa sartatayna, ukatxa uka yaqhanakampi, kunatixa uka yapuru, uka luriri sarapxän, cebada yapuru lurapxän, ukana, ukatawa saskäna, aka hija mía sa, ukata kunti lurkänxa, ukxa cebadxa apthapïna, uka saskarakïnwa, uka suxta, uka amparkat'at, ukaxa, uka aka suegraman uka, aka amparamampi, jani uka ch'usa kutk'asmati, ukata Noemixa saskarakïnwa, suyt'äwa, sasa, ukata saskäna, hija mía, con el asunto por aquel hombre no descansará. Ukata aka jaqixa saskänwa, uka tukuyañkama, aka, uka jichhüru tukuyañkam sasa. Ukhamaw aka palabraxa. Na walpuni yuspajarta siwa. Aka Rut ukaxatxa, jiwasaxa, aka Diosampi chuymanakasxa junthapsma. Kunjamsa jiwasaxa yatsnaxa, ukatpi aka Bibliaxatxa jiwasata, ukapi akaxa Cristo, uka Cristo, ukaw jiwasan, ukapi ukaw kunas wal importante jall ukhama. Ukapi jiwasana qhispiri. Ukatpi jiwasaxa aka Jesucristona thaqaña, aka ch'iwipa thaqaña. Sapüru. Kunati parlkixa jall ukatxa. Akan mä protagonista ukana Noemí jallukan anchhit uñichayasipxta ukan. Uka Booz uka chachaxa, uka Noemí ukampi, uka jupaxa, juparu katusxäna. Ukatpï jaqixa jani Bibliaxa sum entiendepkiti, yaqha kast entiendapxi. Ukatxa, ukatpï aka iglesianxa, jiwasaruxa yatichistu kunjamsa jiwasaxa ukxa amuysma. Ukatpï jichhärmantixa uk parlastanxa, kuntï liyktan jallukanaka, jichha parlasktan. Ukatxa, uka Israelanxa, janiw ukkhaxa, kuntï luram munapkän uk lurapxänxa. Uka jueces, uka juez sat jallu uka tiempoxa, kuntï lurañ munapkän jaqixa, uk lurapxäna. Ukhamän. Ukat ukhamarakiwa, aka jiwasanakanxa, ukhamaraki, kunas utjakiya. Ukatpï akanxa, sasktanxa, jumanakaxa, katupxam, kuntï parlktanxa uka. Emelec ukaxa, ukaxa aka Belén uksa ukan jakänxa, ukatxa aka jani manq'a utjänti ukat uka Moab uksar saräna 10 mara. Uka Emelec uka chachaxa janiw pobre jaqïkänti. Ukatpï jupaxa piensanpï, ukaxa jupax piensan, jupapï cuidasiñ munäna, munäna. Jupa saskänpï uka Moab, uka markaru, ukar sarañän sas, uka 10 mara. Uka 10 maranxa jupaxa jiwäna. Uka Booz sat ukaxa Belén uka markankaskäna ukaxa. Ukaxa wali jach'a yapuninakänwa. Ukat sasipxna jilas, kullakas, jan sarapxamti iglesiata. Jan sarapxamti kawkhanti utj ukan iglesiat jan sarapxamti. Yaqhip cristianonakaxa, kunasti jan wal utjki ukaxa, yaqha tuqi sarañ munapxi, janiw iglesia munapxiti. Booz uka chachaxa, uka Belén markankaskanpi, markapana. Uka Emelec chacha kunat san jan jikxatañ munkanxa, ukhamarakipi Emelec ukaxa, jan jikxatañ munkanti, porque kunat uka pensamientopampi, ukat yaqha tuqiruxa saramukxäna. Ukapi. Janina yat, jani creekti sasa. Janina ukamp de acuerdokti sasa. Wawa, jumaxa ist'am kunti pastora parlki uk, na saw sixa. Waw, Emilia, janiw jumaxa ukak uñch'ukiskäta, janiw uk luramti. Domingo alwat sarañäni iglesiaru. Jall ukham cristianonakaxa, yaqhipanakaxa, jall ukham sasa. Aka Chucayaun janiw ukhamäkitanichi, Limanpi ukhamax. Uka kasta consejoxa, uka kasta parlay janiw walïkiti. Ja wal lurkiti. Aka kunankisa wali suma lurañaxa, aka Belén ukanka. Jumati jan wal sum sarnaqstaxa, jumapi, jumati jan sum wal sarnaqstaxa, uka uma thaqañamawa, kawkhankisa uka suma jikxataña. Ukat pero yaqhip akham sapxi, jumaxa janiwa, iglesiat mistsuñamawa, kunats ukhama. Ay, janiwa ist'añ munkti. Aka pastor Andresaxa coreanowa. Kullakas jilas, janiw jupar uñch'ukipxañamati. Ak iglesia manqhinxa, coreanopasa, bolivianopasa, peruanopasa, norteamericanopasa, khititi jutkanaxa, jani chuymapat jan conectatäkan aka Diosampixa, ja walïkaniti. Ukapi, ukatpi aka Elimelec chachaxa, uka Moab, uka sarxänxa. Uka ja, su jupana pensamientopa. Janiw sasa. Ja, bolivianox yaqha kastapuniw. Janiw bolivianox ukham parlkiti, ja ukham lurkiti. Janiw familia mamani, janiw ukhamäkiti. Jilas, ukapi jiwasan culturasaxa. Uka colombianokana jakatäna. Uka waynanakax jutäna, na uñch'ukiskata. Ukatpi, uka waynanakaxa imillanakaru uñch'ukïna, pero isch'ukiskaspan. Ukat kunasa aka jiwasana munañaxa, aka isch'ukiñ, jani uka chika, chika thaqañäkiti. Aka iglesiaxa isch'ukiñataki Diosan arupa, janiw aka enamorasiñatakikiti. Naxa pastor, nax latinotwa, nan wilaxax wali junt'uwa sas sapxi. Jumaxa asiaticotawa, jumax wilamaxa wali thayawa, naxa latinot, a ver, mä jamp'atuti, jamp'atut nan wilaxaxa junt'urakiwa, aka iglesianxa, akanxa cultura ukapi, uka Dios, uka aru. Nayrjaxa, jumaxa yaqha kast jakayätax, jichhaxa janiw ukhamäkiti. Kunas, a ver, kunjamas, a ver, igual, ka mundo sata, a ver, kunjamas yaqha kasta. Ukat naxa mä waynampi parlaskatäna. Na ukhamat, naxa wilaxaxa junt'urakiwa sasa. Uka Noemí, ukaxa sarxañapawa. Mamita, sarxä, sas. Janiwa sarkiristi, jumampi na quedasïxa sasa. Janiw ni istikiw separstanixa, jiwañakiw separstanixa sasa. San Juan capítulo 13, versículo 1. Ukampi arxayistuxa hasta fin ukhakama. Aka Diosamp jikxatañatakixa, kun suma muntaxa Diosar jikxatañataki. Aka iglesiamanxa hasta fin ukhakama. Uka pastor amaruxa hasta el fin. Jumaxa iyawsañamaxa, iyawsañamaxa hasta el fin. Yaqhipanakaxa chismoso, jani ist'añ munapkiti. Ukatpi aka palabraxa hasta fin, jall ukhamaw. Kamsañs. Naxa jiwawa jumampi. Uka jiwañakiw jumamp nampiru payar partkstani. Jall ukhamarakiw aka iglesianxa. Jall ukhamaraki. Ukatpi saña, pastor, na akankapuniw, muerteki uka jiwañakipuniwa partkstani iglesiatxa. A ver, ampar aytapxam. A ver, khitis gracias sas churapta Diosarux. Jall uka. Amuñasipxam uka chuymanakampata. Uka capítulo 2-nxa, 2, capítulo 2. Jan yatisaxa utata mistsunwa, ukatwa saraskana. Uka Espíritu de Diosanxa, aka Rut ukaruxa, aka Booz chacha jakänxa, ukaruwa irpaskana. Jupaxa, ukaxa, aka, uka Rut ukaxa, alwat sarxatasaxa, jan descansasaxa, hasta jayp'ukamawa trabajaskana, luraskana. Janiw uka ukhamak jaytjañapakiti, ja sayt'añap, hasta jichhür cristianonakax, ay, ch'amawa, ay, kunatsa, aka Bolivian nastxa, kawkhan sumanakam nacimuna, africana, coreana. Hasta jani sayt'asa, jan sayt'asa, alwat hasta jayp'ukama. Ukat cristianonaka kun facilak abandonañ munapta, janiwa, jani munkti. Janiwa sasa. Uka cebada aptañatakixa, kuns necesita. Ukanxa, aka pensamientonakxa iyawsaña, ukaki humillasiña, humillasiñakiya. Humillasiña. Jani. Khitis cristianonaka espiritualanak. Aunque yatipktaxa, yatipktaxa, Ukat chiqpach cristiano ukaxa, ukapi humillasiwa. Aunque janisay de acuerdo ukat iglesiapi ukham sit ukata, uk doblañ, humillación yatiñasawa. Ukhampi iglesiaxa. Ukataki misión sat ukaxa, Estados Unidos pä mara ukan jakta. Aka 2012 y 13. Ukata Diosaru, hasta Diosaru agradecta. Aka Estados Unidos akan jakaskta sasa. Uka 26 de diciembre, uka felicidades, ukan pastorax saskitu. Ukat situ peruan sarat sas. Ay, sarakta ukata. Uka San Antonio sat. Gustitun. Uka ciudad, uka wali sumanu, wali tranquilokin. Ukata pastora saskitu, peruanona jakät sas. Ukatpï saskänxa uka mä palabra, uka gracias. Phisqa ña mä semanata aka peruanor purinta. Janiw q'alpach apasinkti, Estados Unidos jaytjan. Ukat iglesianpï yatichapxitu humillación, humillación, uka chuymamxa doblt'am sasa, negasim sasa. Ukapi kullaka Silas, fe sat ukaxa humillaciña. Uka chuymxa doblar uka. Kunti piensktxa ukxa doblt'aña. Kunasti uka Rut ukaxa jikxatkän ukaxa, uka jikxatkänxa nayaxa Moab uksatätwa. Ukata saskäna, janiwa jumaxa sarxätati, akar quedasxam. Ukat aka imillanakarwa säxa, ukanakarwa säxa. Ukata suegrapax saskänwa, na, mamita, aka Booz ukan, akan trabajaskätana. Ukat testificado uka suegraxa nan 91 maranixiwa. Kunasti suegrax jiwxixa, phisqa wawa uñjaway. Uka Manila, uka esposaxa, Na, ajá. Nax Chukiyaywutakirist, ukat esposaxaxa, aka sucritakir, jall ukhamaw, jall ukhamaw warmixaxi. Kunasti suegraxa jiwxixa, janiw yatkänti leña. Phisqa wawanakawa huérfano quedasipxi. Uka alberguer uka wawanakxa apapxam sasa jiwxi. Nax ukata Ukata casara, ukata saskaraki Diosaw churitänaru. Naxa Diosaru creeta. Janina kawkharus apkäti. Naxa pastoranïtwa. Janiw jupaxa, janina estudikänti. Pastor John Lupli walja secretarion aywayip ukana. Mi cuñada mayor, Juchuli, kunasti waynituxan ukkhaxa, dejänwa estudiopxa. Sarawa fabricaru aka colaborantak, ukat pani cuñadoxa, cuñadon ukaxa 4 de la mañana sartapxän uka periódico churiri. Estudiapxarakïnwa, ukhamänwa. Ukhamäpxänwa, jan sumäpkänwa. Ukata, pero uka, bueno, estudian, ukata bancoru mantan trabajiru. Aka coreanonakata uka bancox wali suma trabajonwa, aka coreanonakatak. Uka phuch'axa sala, uka pago katuqkän, wali, wali ch'us yuspajar. Ukata naxa invitapxäma, ukhanpacha, na ak alarapïma, uk alarapïma, jall ukhan. Ukhaman wawanakapaxa, wawa. Ukat säna, wawa, Diosa aka churtamxa. Uk ist'asa kamsas sasmän. Mamita, kamisarak ukhamasti. Ukat pero cuñadoxa kamsänsa, jisa ukham luränxa. Ukat iglesia saränxa. Ukata sobrero uka qullqi, ukaruwa apantan, uka tesorero ukanaka qhiparmanti apsupxän, akas kunasa kaxa sasa. Uka cuñado sullkaxa ukhamarak bancorurak. Diosaxay churastam jumaruxa. Diosax juk'amp churaskätam. Arumantixa ukpach uka qullq bancon pagantamxa uka iglesiar apam ukar jaytan. Uka jilïr phuchhapa. Ukapi uka jilïr phuchhaxaxa, uka pastor Paksupar ukan, ay, ukan jaki. Maynisti, uka Kurugrashankaraki. Uka chelo gigante, ukraki ukaxa tuki. Soprano, uka esposapaxa. Uka wawaniri. Uka pastor Juan López. pastora wawanipa, hijo mayor, hijo menor. Jundon Lee, ukaxa, uka Moscusa, uka markan, 25 marani. Uka misionero, uka sullkirixa, misionera aka Ucraniana. Khitis juchani, Rusia, Ucrania. Ucrania, uka tatapaxa Moscú uksanrakjaki. Disculpapxita. Maynir wawaxa, maynir uka embajadan ukaxa trabajaraki. Ukatxa uka esposaxamnampiraki. Aka phuchhaxaxa, yernoxampi Honduranraki. Familiaxampixa, uka cuñadaxa, ukata cuñadoxampi. Uka yuqapampi, phuchhapampi, uka yernopa, uka Georgia, uka misionero que europano. Ukat aka foto apkatapxarakta. Uka uñta aka familianakaxa, aka 30 maran jall uka. Ukapi Diosaxa bendiciona uchastuxa, uchapxitu. Ukatpi jan naxa armaskti, khititi narux siskituxa, uka bendecituwa. Diosaxa baldeaskänwa. Bendición, Diosan bendición baldeaskitu. Dios saskitun jumaxa jani amuyañ puerktat. Jumaxa indecisiwtuwa nar sirviñataki. Janiwa jumap. Kunat sumaxa pä chuymanïta janwi jan Diosaru sirviñataki. Ukat jan wali tacañopta aka peruano sasa, aka boliviano jani tacañopktati janicha. Yaqhip jilanaka wali tacaño. Ukat jupanakatakisti, puta, pero Diosatakistixa hasta amparaskatatiwa. Jan ukham lurapxamti. Ukhamapi bendicionan, Diosan bendicionapi aka capítulo 3, jall uka. Ukata suegrapixa saskänwa, hija mía, janiw jumataki uta thaqkiristi, suma sarnaqañma. Janiw naxa jumataki utxa thaqkiristi, suma jakañamataki. Ukapi Rut capítulo 3, ukapi protagonista Noemí. Aka Noemí sat uka suegrapxa wal llakt'asina, llakt'asiwa. Ukhamarakipi iglesiaxa llakisi. Jiwasa janipi uk creektanti, ni awisktanti. Nayaw hasta wawanakax cuidañaxa. Kamis jumanakax wawanak cuidapxaspa. Nayaw chachax cuidañaxa. Kunjamar jum cuidapxasmasti chachanakam. Kunjams cuidado, kunasti hasta duchasisk ukha. Jan ukham lurapxpant kullakanaka. Jan uk, jan cuidapxamti. Cuidañ munapxt ukha, Diosaw cuidañapa. Diosaw cuidaña. Ukata saskana wawa, janiwa naxa thaqkiristi aka uta, yaqha uta. Ukata aka iglesiaxa llakisi aka wawanakap layku. Ukata, uka cebadanak apthapisa, ukata, ukaxa, uka armaxa, cebadanaka, ukata, uka jarirakïta, ukata unjirat, wisthapt'asirakïta, sum isthapt'asim, t'axt'asim, ukat saram, uka yapuru. Ukat uka Noemí wali, Noemís uka guianwa aka Rut ukaru. Jall ukhamaraki jumanakaxa, Dios, iglesia jumanakaruxa guiapxañama. Uka guikti iglesia uk katupxama. Vidaxa wali complicadowa kawkha. Jan uka jumanakaxa jan ukxa pierdepxampi. Janiw jumanak uk sapxät, aka nay akham pierdta, ukham uñj, ukham. Wal hasta mä kullakar, ja contestitu, ukata, ukat sixa, aka celularap, situ, aka celularankiw aka enemigoxaw, khitiruk enemigo, chachaxaw, ukat naxista, kamisaraki chachamaraw, enemigoxaw sas, ukar jumaxa escribima, chachaxax wali kust'at chachawa. Ukat uk luram escribima, escribe, wali suma chachaxawa, wali ukham escribe. Ukatpi guía, aka iglesiat ukxa, jumanakax guiasipxañamawa. Katuqaña. Wawanakaxa aka iglesiamp junto. Jumaxa kunasti ikintkat ukaxa, ukata uñjata kayupxa, ukatxa jumaxa iyawsata kuntiskätam ukxa. Ukat kunti lurawa, kunti jumax siskistaxa uk. Kamsapxaspas. Daisy, aquel, aka Daisy, uka waynan ladopar ikintam saspi, ukat kamsasma sumaxa. Kamisarak mamit ukham satas naxa viudastxay wawamatxa. Ukat Rut uka kamsansa. Amén, amén. Naxa kunti jumax siskistaxa, uka nayaxa luraxa. Kunasti iglesiaxa, ukatpi, anchhita, Sucre sarapxañänixa, janiw, Janiw utjkiti, janiwa, ch'amawa, ukat akan kamsisa, kuntis kistaxa ukxa nayaxa luraw. Ukat kamsapxisa, pastor Sucre wala jayawa. 250 hermanonakaw aka peruanotxa jutapxi, aka Boliviar jutasipki. Boletonapxa aljapxi. Pagapxiwa entradanakapa, ofrenda apapxi. Ukatxa gastopxa yaqharaki. Ukat uyunitak kuna, walja qullqinicha. Ukat walpuni admirastxa. Uka misioneroxa aka Limat juti, aka La Paz. Ukat saski, kunata, kunata, ukata esposapasitu, kamsisa, esposoxa, jani walikit, jani walikit, chachax jan walikit, sálvame, sálvame. Iglesianxa utjchixa enfermera, médico, taqi utjchixa. Ukan hasta alaxkiw, ay, ay, saskäna. Iglesia yanapt'i. Jutañ munäna, ukat, pero jani boleto, kunat jumanakaxa wali jayaw sasa. Kamsa, Piurat jutapxi, uk maysat Piuras, Juliacata, Juliacata, Piura Juliacaruxa 45 hora, ukhata akaruxa, mä tanturak, ukhat Sucre, ukarurak, jani wal jayawskit, ukat sixa, naxa lurawa kunti jumaxa skista sasa. Ukat suegra sixa, desde Iquintam, uka jaqin chachan lado para Iquintam. Jumanak lurapxaspat, jani wali ch'amawa. Pero jupaxa sixa, naxa lurawa. Ukata, jupaxa k'achitat mantäna, ukata k'achitat Iquintana, uka Cayuxaru, ukata chikapat, chika arumpasa, uka mä akhamat, mä akhatjama amuyasin, mä warmi, ukat säna, aka tawaqu, nayax siervamät sata, yapu luririmät, ukat, ukapi mä warmi obediente, ukata, jall ukatpi, ukapi mä, uka chuymaxa conectasinwa, uka voluntad, Diosan voluntad se conectasi. Uka Rut ukaxa yaqha nacionata, uka conectasi, uka conectasi Booz chachampi. Kunjams conectasi, uka chuymaxa, aka Diosampi conectasina. Ukaxa obedecen. Kuntiskistaxa uk lurawa. Ukat, ukapi wali suma uka obedeceña. Ukata uka chachaxa ikxanxa, ukat uka chika arumaxa, khititasa, khitis aki ikiskta, nayatwa Rut sata aka yapu luririma. Ukata saskänwa, uka jumaxa saskänwa, jumaxa, juma naru katkitat ukatxa, ukat saskänwa. Señor, juma nan Redentor, jumaw natxa responsableta. Kunats jumanakaxa ukham piensapta wali, ay, jani pued, jani pued, jan ukham jachapxamsa, hasta sapar mä jachapta, ay, ay. Jumanakaxa Redentor, khititi katupkäta, ukaxa Cristo, Cristo ukaw, aka Booz chachjama, uka Redentor. Ukan saskänwa aka Rut ukax jumaw nata responsablet sasa. Ukata, bendita sea, benditatawa sas, wali alaja aka Dios. Chaxa jan llakisimti nayaxa lurawa. Jumaxa aka markanxa yatipxiwa, jumaxa aka mä warmi wali suma jaqi. Jumaxa uka parientexawa. Nana jiwasaxa katuqtanpi salvación. Nayatwa responsable jumanakata. Ukatpi aka Biblianxa parli. Ukat uka isimaru jalluka, jallukaru, uka jumawa natxa responsableta sasa. Ukatpi suyt'ama. Ukhama, ukata, uka chachaxa hasta janiw descanskaniti, hasta kunawsti ukxa sum lurkani ukxa. Uka 10 maratwa mä waynaxa utjänwa. Uka John satan, pastor, jan metisimti. Ukapi mantanpi pandilleronakan ukaru mantana. Ukatsa aka 8 maranxa, uka kathutxan, ukata ukaxa katjatanpi carcelaru apantapxänwa. Ukana jani walkan, ukata apantapxänwa, ukatpi uka uchwa, ukata phisqa maraxixa ukat nar jawsanïta, pastor, nayatwa, hasta jachasaw hasta arxayanapxita, arkamukpxituwa. 8 marawa aka carcelankänwa. Ukat saskanpi, Yanapt'ita, yanapt'ita, yanapt'apxit, yanapt'ita. John satänwa. Ukat sista, aka semana jutkän uka juma mistxataxa, uka mistxata cárcelatxa. Utaxaru saratas, ukat naxa sistwa, utamaxa iglesiawa. Juma mistkat ukaxa aka iglesia chiqak juta, ukata jupaxa mistkän ukaxa, chiqaki aki iglesiar jutänwa. Ukat utapar escapän. Kawkhanktasa John, agonizanktwa. Ratuk jutam, anchhitpachay. Ukat ya, saw, kutt'ani. Kunjams cambiasixa, John, 30, 30 mundunkan. Jichhaxa Diosaru sirve. Jichhaxa Sucre sarañäni. Cocinanamaxa yanapar. Uka jumaxa picataw cocinan. Jichhaxa Sucrenkiwa. Jilas kullaka, suyt'ampa. Suyt'ama, jichha aka chachaxa janiwa descanskanit hasta kunti yatiñkama. Ukaxa, jumaxa, ukata, uka mayninaka irpt'ipxäna. Uka jumaxa juk'amp, juma jak'a parientetawa. Ukat ukaxa sarakïnpi. Janiw nax responsablekisti sasa. Ukatxa naxa renuncia uka derechonakaxa. Ukata qhiparuxa, uka voz, ukaxa, ukax sänpi nayakiwa redimxäta. Ejemplo. Ukapi. Ukana jikthapipxäna voz, saskänwa, chharmaxa pasamsa. Ukat qhiparmantixa alwaxa, redimatam jupaxa, redimipa, chanayaxa, ukat jan munkanixa, ukhamarakistuxa, nayaw redimim sarakarut. Ukatpï chharmaxa, Diosaxa, stuxa, nayaw redimim, nayaw katum sasa. Jumanakaxa, janjamakiw fuerzanipktata. A ver, wastata, yo te redimiré. A ver, ladomat sama, yo te redimiré. Naxa jumaruxa katum sasa. Ya, esposonakamar wali suma atiendem. No, Diosaxa, Cristoxa, nayaw redimimsa, nay jumar katxamsa, jall ukham. Ukata saskäna, chharmantixa descanst'am arumantkama saskäna. Wal asxaruskänwa, asxaruskänwa. Ukata, uka Diosaxa saskänxa, kamsaskänsa, ikt'am hasta arumantkama. Kunawsas ukham descansaspa ikispa. Ukapi, uka promesa, uka Diosan promesapa, uka chuymapan katuxa, ukanpi saskänxa, hasta arumantkama, jumaxa descansa, descansam. Ukana saskänxa, jan Ukat saskänpi, 6, uka suxta, cebada, uka apthapiskänwa, uk apaspaxa. Jumaxa Cristompïtawa, uka trigo, uka cebada, ukata ukhama saskäna, ukata ikiñataki, ukata kawkhankanti suegrama, hija mía. Ukat aka Rut uka suegrapa saskänwa, kawkhankis abundancia. Uka Criston amparapankipi uka abundancia, uka 6 medidas, uka trigo achunaka, ukhampi suegrapan ukar. Corintios 6:6, versículo. Ukatpi uka Corintios sas ukan parlaski, jan kunaniksa, peroxa wali utjit, naxa wali qamirïtwa, wali qamiri, juma, janis kuns utjitu, pero wali utjitu. Jall ukham siñ. Colombia jakatan ukaxa, mä vecinaxa, 4 de la mañana, ukal mä abuela aka alwa qhillqiskan, abuel, Jaime, Jaime, ukat naxa, kunaskas, kumaspaspach, ukat na maestxa, abuel, Jaime, archukisiska, Jaime, archukisiska. Ukat naxa yanapt'aw, ukat naxa arch'ukirakpi, Jaime, sasa. Jaime, sasa arch'ukirak, 4 de la mañana ukxa. En la calleno, calleno. Jaime, sasta, Jaime, sana arch'ukiraktu. Abuela, Jaime, Jaime, sa arch'ukiski. Uka na pienso, uka nieto, uka jani jichhakam jan uñshunkit, ukata. Esquinat mä akhamat uñst'ani, Jaimex anutaynay uka. Mä anu, uka Jaimeitan, uka uñshu. Abuela, uka, kawks sarnaqta, jinchut katapän, nujarakïn. Ukat uka hermantixa, nanqiyatxa. Anur ukham Jaime, Jaime uskuspati. Ukhu, yaqhanakay jiwasax sutichtan, pero aka abuelaxa Jaime. Aka, Hermanoka Jaime utji, janicha, perdonapxita. Ukan ukxa yatiqtxa. Jaime uñstani. Uñstani. Ukatpa saxa, naxa qamiritwa, ukatxa Diosaw uka qamiriptayt. Cha nayati ukham arch'ukisixa, nayaxa wali pobretwa, ukata Diosaxa uka pobreptayrakistani. Aka manqhanxa, Diosaxa, aka uraqinxa, jumaxa chinunstaxa, aka cielonxa, ukaxa chinuntarakiniw. Kunasti jumaxa, ukatpi, ukat jumaxa sartañamaxa, ukatpi, jumanakaxa Diosar yupaychapxaña. Ukat cha t'axllirapxan Diosatak. Kunasti sartapta ukha, kamsas jumanak, esta sartaptaxay kañaxa, jiwañ munta, jiwañ munta, uka chachaxa, ukax ikt'askiwa. Jiwayama, jiwayama. Kunjamsa ukkhaxa Diosax jumanakarux bendisapxämaxa. Ischarma, a ver, no. A ver, sama, jiwawa, jiwawa. Ja uk sañamarakita. Diosawa wali suma churitu. Gloria a Dios. Ukham chacha wali suma churitu. Jall ukhamaw funcione. Jall ukhamaw. Ukatpi aka matrimonionxa yatiñamawa arumtasiña, iyawsaña, uka responder. 20 marana, este, qhumant, jani familikam, jani qhumant, jani walikiti. Walik. Janir ikintisaxa, parlañamawa. Parlañama. Diosawa aka mä warmi wali sum churitu. Diosawa mä warmi wali sum churitu sasa. Gracias Dios, jumaw aka warmi churista. Gracias Dios. Yuspajar Tata. Ay, yuspajar Dios Tata. Aka wawanak jumaw ukham churista. Jall ukham confesaña. Ukat saskana suyt'am wawa. Kunasti naxa, este, kunasti hasta, este, qarjkaniti y yatinkama. Ukhama. Ukampi, uka promesa de Dios. Ukatpi wali, wali agradecta aka pastor Marcelo Espejo, ukata agradecta, Generación de Fuego. Yuspajar aka Generación Iglesia Buenas Nuevas. Mä samakïtawnwa Diosäxatxa. Jiwasäxat janiw khitis utjkiti, ni peruano, ni boliviano, ni americano, ni coreano. Jiwasäxa ciudadano, Diosan ciudadanakupa. Amén. Amén. Jani piensapxäta nax bolivianotwa. Naxa, chiqa jumanakaxa Diosan wawanakapa. Diosana wali suma wawanaka. Naxa peruano thuta, una mä maleta apt'ata, una mä mochila. Akanxa mara tukiptwa. Ukat jiwasaxa akana jakañäni, yanapt'asiñäni. Sarnaqañäni pastorampi, aka pastor Marcelompi, pastor Andresompi, juntos sarnaqañäni. Diosaxa bendistaniwa. Fotonakapa. Janiw uñch'ukiñtak foto. Janiw yaqhip hermanonakaxa, jani creepkiti. Ukat sapxsmaxa, Diosar creepxama. Diosaw jumanakaruxa bendecipxäpan. Ukapi wali sumaxa. Invitapxam seminarionakaru, invitapxam. Kun hermano jaktxa, jall ukhamaraki aka qhipüru jakañasaxa. Wali agradectxa. Ukatan invitañma Diosar iyawsapxam. Seminarioru mantapxam. Dedicasipxam Boliviaru yan iyawsañataki. Boliviaxa wali jach'awa. Jumanakaru Diosawa invitasipta. Chaxa urawa, urawa Diosaru. Diospajar tata. Jichha armaxa wali yuspajarapxsma. Jumaxa, jumaxa glorificatätawa. Aka Rut uka warmixata yattana. Jumaxa nanakan Redentor katuriptawa. Juma wilamäxata, uka sacrificio lurkta, jall uksaxata, juma wal munapxista. Jani nanakaxa uka merecipkatänpi, chaxa bendicima, aka kullakaru jilanakas akankapka, akannakana, aka ukhamarak aka pastor Espejo, Marcelo Espejo, bendicim familiaparu, ukhamarak lideranakaru, ukhamaraki bendicim aka jilanakar, aka iglesia nuevas, uka pastor Andrés, yuspajar jichhärmaxa, yaqhipanakaxa wali usutapxi ukarux, ukhamarak Diosaxay ukanakar qullasmaxa. Yuspajara anchhitat wali yuspajarsma. Ukham maysma aka Diosan Jesucriston sutipxaru, muchas gracias. Yuspajara.